Shonan tur, bonochi, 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 un felis anochi pa bosnan tur ku ta sigui nos aki na Hulanda i un bon tardi pa esnan ku ta sigui nos aya na Kòrsou. Ora ki ta seis or dje tardi, seis or pasá aya na Kòrsou. Espera ku bo a kome kaba. Bon probecho mas ku klaro. No, sinku or, 5 or aya na Kòrsou, mi diskulpa. Si bo a kome kaba aya nana na Kòrsou, e kuminda dje tardi anto, bon probecho pa bo. Si bo tin kome ainda tambe, bon apetit mas grato. Aynan nos tin e kustumber di kome e kuminda kayente madier dje 2 or, siendo ku akinana bo ta komele 5 or, 6 or dje tardi. Wèlkòm, bon bini serka nos den bo plataforma preferí ku ta Entrevista Ku, plataforma ku bo sa ku ya pa un aña i kaba nos a bin ta duna bo kalidat, kalidat, kalidat i mas kalidat. Bo ta mira masha hopi kos mes awor aki pasando rondó di nos. Bo ta mira masha hopi kos mes pasando banda di nos, pero mi sa ku bo ta keda ku e konfiansa den nos i mas ku klaro tur dia lo bo ta huntu ku nos pa nos diferente programanan ku nos ta duna riba bo plataforma Entrevista Ku. Wèlkòm, bon bini i danki mas ku klaro ku bo ta honra nos ku bo presensia akinan. Awe den oranan di mèrdia na Kòrsou, no, na Hulanda, Ta tardi bo bisa 4 or, nos tabata tin un presentacion di señor Edzard Ravelli, cientifico. Bosan por atende combersa cu un professor riba nos pagina di Facebook, entrevista cu un programa masha masha interesante. Si bo no a wak e, mi ke bo wak e bek, papiando over di Covid, papiando di e vacuna, por ehempel asunto di mucha cu por wordo pega cu e Covid si of no. Tambe tabata tin asunto di ku si por obligá bo. El a splika tambe diferente kos den detaye, kon e bakuna ta funshoná, kon ta wòrdu trahá, kua si, kua no. Basta kos òf hopi kos interesante tabata lokual ku señor Ravelli, su invitado awe, e meneer ta doctorandus professor Pierre, mi a lubidá su fama awor aki. E tabata presente hunto ku Edzard Ravelli awe. Riba bo pagina Entrevista ku Anto Netty a host e programa aki. Danki na Netty pa a hasi esaki pa nos awe. Banda di esei tabata tin tambe Shetor aki na Hulanda. Shetor na Hulanda tabata 2 or di merdia na Kòrsou. Einan Gwendel i tambe Jaap. Nos a bolbe marka historia hunto ku Dachenko i Henry. Gwendel di Partido Nashonal e number 4 riba lista Partido Nacional, anto Jaap kende ta number 27 riba lista di CDA, nan dos ta combina hunto anto haci un programa pa bo akinan riba bo plataforma Entrevista cu tur djadomingo anochi 7 or na Hulanda, 2 or na Corsou. No pa broma, pero un bes mas ta historia nos ta marcando paso nunca ba tene den pasado dos partido asina aki, un na Corsou, un na Hulanda, cu ta den contienda cayente pa eleccion ta uni anto haci un programa. Primer cos aki pa mi ta algo masha masha grandi mes, p'esey nos ta honra e hecho cu nan a duna nos e confiansa pa nan haci programa riba nos plataforma. Wak e programa, m'a comprende awe mi ta den auto y mi ta mira e appnan, cu cos ta bira basta cayente, I m'a komend'é ku ya pa kuminsá yama aki aya kaba pasobra ya pa bira hopi interesante pa por tin mas kontakto ku nos yunan di Kòrsou aki riba Hulanda. Meskos, Wendel Mercelina ku próksimamente promé ku bai elekshon bo tin ku sostené su lista di Partido Nashonal pa asina nan por logra pasa pre-elekshon. Awor aki ta toka turno na ami. Nete ba warda despues dje dos programanan ei, awor ki ta toka turno na ami pa mi bai guia e programa di awe nochi, e programanan di awe nochi. Nos ta kuminsá awor aki ku nos invitado ku ta Odeanos Daal, anto mas aki ratu nos ta bai tin Bertha. Laga nos kuminsá primeramente yama bon bini na Odeanos. Odeanos, kon ta ku bo? Bon, un felis anochi. Mi ke yama un felis anochi tambe na tur e hendenan ku ta wak nos awor aki aya na Hulanda. Felis anochi pa bosan. I esnan ku ta na Kòrsou aki, un felis tardi pa bosan. Mi ke gradisí bo tambe pa e oportunidat pa e entrevista aki. Dus, i alabes tambe mi ke felisitá bo, Javier, ku manera bo a menshoná awor ei, bo tin bo a desaroyá asina tantu den e proseso di entrevistá aki, ku te asta bo ta bin ku poko noven pa komunidat i den e área di di entrevista i i media. Dus mi ke felisitá bo ku e trayektorianan ei i gustosamente mi ta ei awe pa sirbi entre otro abo i tambe bo esnan ku ta sigui bo plataforma pa nos bai duna sierto informashonnan un tiki pa nos por agregá konosementu i interkambiá asina aki huntu ku otro. Dus danki pa e oportunidat. Sigur, sigur. Awor, laga nos kuminsá. Laga nos um, Laga mi bisa, mi bisa nos bisa na bon hulandes. Laga nos hunga open card ku nos followers nan. Si bo san tende tin ora den entrevista, mi faya bisa Den of o Dennis faya bisa Gabi, so nan no tuma nos na malo, no ta no profesional nos ta, pero ta esei ta nombernan ku nos konosé otro p'e. Awe toevallig mi ta biniendo, do mi ta bisa un hende ku mi tin bo den entrevista, el a konta mi kon un bia bo tabata baby ba gatia bai for di den kas. Anto nan a bin haña bo riba kaya ta gata ta nan donga bala den hanchi. Ami tambe Dennis konosé mi baby pasobra nos a lanta ku otro huntu ku otro realmente pero segun mi dia mi di mi dje speak wine i nos a manera pèrdè otro pa basta un ratu. Anto awor aki mira nos a di ta kombersá otro riba otro. Sí, sí, pa mi ta un placer. Anto Gabi, of Javier, ate Gabi ta sali, bo ta comprende? Dus danki Gio ku bo mencioné adelantá, pa ora e sali asina aki espontaneamente, e ta algo ku um, e, esunnan ku ta wak tambe lo por comprende de donde viene. Dus, Sí, um, correcto. Sí, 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 ta, pa mi ta sí, un ta placer clean di the air. mira bo crecimiento. Sí. Juist, pa clean the air, pa clean, no pensa ku e pa e kos ta bai informal asina. Pero asina nos ta lanta ku otro den den hanchi kas. Dennis, awe nos a bin papia, ma, ma nos a kombersá den siman i mi ta koba sa, mi ke pa nos kombersá un tiki riba emoshonnan, riba e situashon ku pais ta den, paso hopi hende ta pasa den hopi kos, anto kisas nan mes no sa kina ta pasando den, i nan mes no sa kon pa duna kosnan aki un lugá pa deal kuné. Awor, promé ku nos yega enanan, mi ke bo introdusí bo mes, ken bo ta i kiko ta lokual ku bo ta hasi diariamente na Kòrsou. Ok, mi, manera bo sa tende mi nomber ta Dennis Daal, ami ta un general and life coach. E tarea aki mi a bin ta ehercié ya pa 10 aña caba, dus december e Master Your Mind Consultancy and Training cual ta e nomber di e compania cu mi ta CEO di dje, haci 10 aña, dus Gustosamente e locual cu mi ta haci diariamente, Javier, ta tur dia di nobo lanta cu e pasion, cu e intencion constantemente di bay na mi pueblo, entre otro, cuminsa na traha riba mi mes na prome lugar, pasobra mi no por duna locual cu mi no tin. Dus e clue ta pa ami ta esun cu tur dia di nobo sa maneranan pa mi por alimenta mi mes positivamente. Anto mi trabou diario ta Mi pasion diario ta, mi propósito ta influenciá mi pueblo positivamente. Dus di otro banda yuda trece balansa entre body, spirit en mind, pasobra nos tur ta, la mi yama así aki, ta repartí of ta den e concepto di ta e tresnan aki ta haci nos e hende cu nos ta. Dus bo, bo ser ku bo ta, kual ta e parti spiritual, di otro un banda e mindset ku bo tin, kual ta e parti mental, anto e vehíkulo ku ta transportá aki nos, nos aki na mundu, kual ta nos kurpa. Dus e parti emoshonal ta esun ku ta manera trese den e laso entre tur e tresnan aki, pa asina kon ku bai bin nos por kana balansá si nos komprondé bon. Anto diariamente esaki ta mi funshon, mi ta mi tin klientenan ku ta bini one on one serka mi, mi tin hendenan ta bin aserká mi komo pareha. Tambe mi ta drenta organisashonnan ku mi servisio dunando zowel training i tambe coaching na kompanianan. Anto mi mes tambe personalmente ta organisá, ya lastimamente ku Covid a limitá esaki, pero mi ta organisá tambe workshop òf seminarionan na pa partikulier kaminda hendenan por kumpra nan karchi i bini partisipá. Anto awor aki nos ta hopi kos ta bira digital, dus tin trainingnan ku entre otro ami ta dunando awor aki huntu ku dos otro kolega tambe omtrent di emoshon, kual for di aña pasá promé ku covid a drenta ya kaba nos ta bezig kuné, awor aki nos ta bezig ku di ocho grupo ku ta bai start den febrüari aki, anto esei ta e lokual ku mi ta hasi diariamente, dus ta kon ami por krese mi mes. Esei ta e dos mishonnan ku nos a bin, ku tur hende a bin eigenlijk riba e mundu aki kuné, ta krese nos mes, anto dje otro un banda den e área ku bo a krese, abo por duna bo kontribushon bèk na bo komunidat, familiar, pais, etsetera. Ja, Esei ta mi, ta mi trabou diario, Gaby. Diario, si. Ban kuminsá riba e parti di Dios menshoná emoshon, no? Un hende su emoshon, unda unda e efektonan dje esaki ta riba hende su bida, Dennis? Bo sa, eigenlijk nos ta nos a bai skol, Gaby, nos a siña hopi kosnan omtrent di e área di faktornan eksterno. Anto, dus nos a siña konta, nos a siña opservá, nos a siña lesa. Pero e lokual ku netamente ta drive nos aki, nos no a siña kiko ta ni ki nifikashon berdaderamente e tin den nos bida. Anto nos tur ta deal kuné tur dia, pero nos ta deal ku algu ku nos, òf la mi yama esaki, nos ta haña nos enkontrá ku algu ku nos no sa presis kiko nos ta deal kuné, pasobra nos no haña niun enseñansa, niun konosementu den e materia aki. Anto emoshon, bo tin ku mir'é e ta manera bientu, Javier. Bo no ta mir'é, pero bo por sintié sí. Dus ora bo komprondé kiko emoshon tin, emoshon tin su efektonan riba nos bida diariamente, anto den, pa mi ta sinsero ku bo, e ta tuma, e tin influensia den tur área den nos bida. Pasobra bo tin ku mira info, emoshon ta manera un sorto di, laat mi yam'é, un verlengstuk di bo kerensia ku bo tin. Dus bo belief system e ta divulgá, e ta sali un tiki fi djeinana. Anto kon ku bai bin si bo sa ku komo mucha bijvoorbeeld nos a wòrdu programá di nos sero pa dies aña. Nos mirror neuronsnan a siña nos ku tene ki bo tin ku imitá e lokual ku bo ta mira pasobra nos mente su funshon ta un tiki sobrevivensia. Anto dor ku bo mente t'ei pa yuda bo sobreviví, úniko kos ku e ta mira ta pa e wak kiko por ta atakenan, dus lokual ta un menasa p'e, p'e por duna bo òf laga bo focus riba dje pa bo wak kon bo ta hui esei mas lihe ku ta posibel. Anto un otro funshon kardinal di nos mente ta dje otro un banda ta pa spar nos energia. Dus dor di esei, komo di sero pa dies aña prinsipalmente, nos a wòrdu programá dor di lokual nos ta wak diariamente. Anto esei ta voornamelijk si ta seka bo mayornan balanta, outomátikamente bo ta bai tuma sierto kustumbernan ku nan tambe tin. Anto esei ta bai bira nos programashon ku nos tin na grandi aki. Anto no ta per definashon Paso baña e programacion ei bo tin cu keda cu nan pa rest di bo bida. Si no, whatever emocion ta, bo tin cu reconoce emocion ta simplemente algo cu a pasa den pasado. Dus segun bo ta biba for di bo emocionnan cu bo conoce, si bo no ta, mi a mi a ki, responde, sino bo ta reacciona riba nan, constantemente lo bo keda reacciona riba nan for di un incidente cu a pasa den pasado. Anto rei lo bo no tin e proseso kaminda bo ta krea algu nobo, sino bo ta simplemente ripitiendo lokual ka pasa den bo futuro òf den bo presente aktual, kreando asina bo futuro. Anto mi ta bisa e ora ei ta parse ora bo tin ku keda ripití e kos asina, e ora ei simplemente ta parse manera ta historia ta keda ripití. Anto ora si historia mester a keda ripití so, ki bale la pena tin fe, ki bale la pena mester tin speransa. Anto, e fe i e speransa ta netamente dos ingrediente kaminda bo por bai krea un mihó futuro. Pero pa bo krea un mihó futuro, bo tin ku laga bai for di kustumbernan bieu. Anto, esei ta duna e énfasis kiko ta importante pa nos por hasi e mind shift prinsipalmente. Ou bo ta nos ta nos ta den un komunidat anto por trata mundial pero mi ke focus riba Kòrsou awor aki. Hopi bia misa hendenan ta hopi di hurt, hopi hende ku hopi doló, hopi hende ku no ta laga kosnan bai. Kiko ki ta hasi pa ku bo emoshonnan? Wak, emoshon pa mi por ta pa mi por deskribí emoshon di e manera aki, emoshon ta simplemente un record di locual a yega y pasa caba. Ya? Emocion ta caminda un scenario a pasa bo, anto abo ora el a pasa, bo a bai pay attention, bo a bai paga atencion n'e scenario, anto bo a tuma un snapshot, bo a tuma un un grabacion di un momento cu e cos ei ta tumando lugar, cu baña e shock emocional ei. Esey ta locual cu nos ta bai yama memoria. Anto e memoria cu nos tin aki ta e factor cu nos awor aki ta constantemente den haña un identificacion di e emocion aki, anto e hurt cu nos por ta sinti ei ta un emocion cu un momento dado nos a experiencia. Pero kico bo tin cu haci? Emocion t'ei, emocion no ta existi Javier, emocion malu ni emocion bon. Emocion ta laga bo sinti bon of e ta laga bo sinti malu. Pero emoshon ta simplemente pa guia bo. E ta un guiding system. Dor ku ta pa guia bo, e lokual ku bo a eksperensiá ei, bo tin ku rekonosé e ora ei ku bo no ke pa e insidente ei tuma lugá mas. Dus bo tin ku bai ta alert kon bo ta siña lès for di e senarionan ei pa bo por krea algu nobo. Pero hopi bia lokual ku nos a bai hasi, dikon nos ta keda biba den e hurt, keda biba den mesun dolónan similar, pasobra úniko kos ku nos ta hasi hopi bia ta ora nos mira algu ku ta bai trigger den nos e sentimentunan aki, bo ke hasi tres kos en general. Pasobra hopi bia ora bo tin doló ta pasobra bo tin miedu di lokual ka pasa, bo tin miedu pa e bole ripití. Dus miedu tambe ta un otro emocion ku ta kardinal, e ta un djesnan fundamental pakiko nos ta keda limitá den lokual nos ta hasi i den nos desishonnan ku nos ta tuma. Dikon miedu ta hasi tres kos, Javier? Miedu ta fris bo, dus e ta laga bo bai hide, skonde. Miedu por fris bo, dus di otro un banda Rambo, e ta laga bo fight, dus bo ke bai bringa ku esun ku ta trigger e kos, òf bo ke bai flight, bo ke bai hui bai. Dus bo ta fight, flight òf freeze. Freeze, hide, depende kua bo ke usa. Pero e tres kosnan miedu ta hasi ku nos prinsipalmente. Anto as long ku nos no skohe, awe kasualmente mi ta tin e honor di tende un great pastor hasi un predikashon. Anto el a buta énfasis riba un punto ku ta hopi kardinal. Anto ku otro palabra mi kier a rekapitulá un tiki ku el a buta énfasis riba dje. Saludo pa pastor David. Lokual ku el a menshoná awe, ku si bo ke ta liber, ya, un kos ku bo tin ku hasi, bo tin ku stòp di tin limitashon. Libertat ke men di ku bo no tin limitashon. No tin nada ta rem bo, no tin nada ta tene bo atrapá. Anto kiko ta pasa as long ku nos tin e emoshon aki, ku otro palabra ku ta rem nos, ta pasobra nos no ta liber den e área ei den nos bida. Anto si ta Si e bèrdat ta hasi liber, lokual e ora ei ta tene nos atrapá ta e mentira di miedu. Dus, ku otro palabra, e miedu t'ei pa cover nos, Javier. Anto lokual nos tin ku kuminsá hasi den nos bida ta discover. Kita e limitashonnan aki, kita lokual ta rèm nos, anto pa asina aki nos por eksperensiá e libertat, di moda ku nos light por shine. Nos lus mester bria. Anto esei nos tin ku bai kuminsá hasi pa nos por hasi e transformashon. Anto siña e lès, pasobra esei ta e kos mas kardinal. Ban siña lès di lokual ta pasa, pero ban buska informashon, konosementu, kon nos tin ku bai hasié na un otro manera pa nos por haña e resultadonan ku sí nos ke. Ok. Um, mi ke bai Cuba riba riba un presentacion di Morata asina aki. Laga mi kuye na man. So nos papia di pais, mi ke wak esaki Cuba. Influencia di emocion riba nos nacion. Bo ta ke splika ku esaki, Dennis? Bo sa, Javier, um, bo wak bon, nos pueblo ta keda den cierto limitacionnan Ya, paso dor ku ya mi tin un temporada kaba den e e trayektoria aki, nos pueblo ta keda ku sierto limitashonnan den nan toma di desishonnan, prinsipalmente pasobra e emoshon ta influensiá nos nashon diariamente. Tur lokual ku nos nashon, anto bo por kue den e e e klase, la mi yama makro, ta p'esei mi ke menshoná nashon, pero e ta breakdown bin den nos barionan, e ta breakdown bin prinsipalmente den e núkleo ku ta fundeshi di nos komunidat, di nos nashon, kual ta nos famia. Anto e famia aki tin hopi kosnan ku nos a no a komprondé di ki manera ora nos haña e tipo di pasobra mi por parti, nos por palabrá awor aki Javier, ku mi ta bai parti emoshon den emoshonnan elevá ku emoshonnan no elevá, bon? Anto e ta bira un tiki mas fásil pa nos interkambiá. Nos por palabrá esei un ratu? Sí, ok. Sí, mas skibí aki nan pa mi haña. Wak si Dennis ta skuchando mi. E e, el a pega. Nos wak un rato asina aki. Net maya un mensahe ku en berdad tin poko ruis. Ok. Nan un señal si boso ta mirando ami si ainda online. Pa eso ta ku ta serka mi e kos ta òf ta serka Dennis e kos ta sinta. Nan un señal. Pero segun ami Dennis su su internet a pega. Dus mi ta sak'el for di studio un rato asina hila ke denter bek. Um, dan ten mi ta mand'el un app mesora tambe. Permití mi a nos ta buskando un rato asina aki bek. Almir Godet, mi ta spera bo ta skucha Bertha aki rato paso Bertha tin ku e atendé den trabou pa Kòrsou. Raymond Navarro, mi a mira bo mail, druk ta pone ku mi no a reakshoná riba dje, mañan ku Dios ke mi ta reakshoná riba bo mail. Chans tambe mi a skucha bo voice na woi, be ku mi ta come up terug riba bo voice nan mas aki ratu. Mi mira un hende mas den comments, Maria José, si e aki aya poko ruis, bo mes a mira ei al final e internet a kai afó mes manera ku bo a indiká. Bekops tambe ta huntu ku nos awor aki, great. An, si tambe importante pa bisa ta ku riba Master Your Mind Live tambe awor aki nos ta na e momentonan aki simultaneamente ku O'Dennis Daal wardando Dennis Den manera nos ta yam'el na chikitu pa drenta bek. Nan wak un rato asina di kon leu e take por drenta. Stand by. Ta bo mic cu riba mute. Mi ta mira bo mic ta pega ta paga ainda. Ok, nos tin bo back Dennis. Bo a caya pa un rato asina. Sí. Ma nos a keda caminda cu bo a bisa nos ta separa un rato na emocionnan eleva y no eleva. Yes. Nan, bo a caya pone akinan. Yes, ok, pero Remy ta sigui fecha nan tambe, Javier. Dus mi ke bin un rato na emocionnan. Nos tin ku komprondé ku lokual nos ta buska den bida ta mas tantu di e eksperensianan ku ta krea pa nos e emocionnan elevá aki. Anto esei ta buta e ora ei ku nos mester ta konsiente ku ora nos pasa, manera bo a duna ehèmpel awor, hurt, doló, bo tin ku komprondé. Ku e ora ei e hurt a bin duna bo un señal di kiko bo no ke. Anto hopi bia e hurtnan aki ta bin for di infansia. Anto bo ta keda bin ku senarionan, haña senarionan den bo bida pa bo keda rekonosé ku tin un herida, pasobra kiko nos ta hasi komo poblashon hopi bia? Den e núkleo prinsipalmente di famia, òf si bo bai skol e jefrou skol, e dosente, òf si bo dje otro un banda, si bo ta ta bai den timi beisbòl te coach den beisbòl, ta un hende ku ta den bo serkania hopi bia ta duna bo e, laat mi yama e sikatris emoshonalnan aki. Den nos tèrmonan nos ta yama nan un tiki sikatris emoshonal. Ora bo haña e sikatris emoshonalnan aki, kual bo a duna un ehèmpel awor di hurt, esei ta un indikashon ku bo ta keda haña e eksperensia aki, e senario pa bo keda sinti e mesun sentimentu ei ta keda ripití te dia bo komprondé ku bo tin ku bai deal ku e situashon i no represe òf sorprese mas. Nos tin ku bai siña digest e sentimentu. Anto bo tin ku, den nos tèrmonan, den e training entre otro ku nos ta duna, bo ta tende konstantemente sit with it, sit with it. Bo tin ku siña pasa den e proseso, pero no simplemente pasa, sino krese tambe dor dje proseso. Dus nan no ta bisa bo solamente, dus si bo kende ingles, hasié na ingles, e ta zona nechi, no go through, sino growth through, krese dor dje situashon ku bo ta eksperensiando. Anto einanan e ora ei abo por pasa di prosesonan di unelevated pa bo bai den esun elevated. Paso promé ku bo por hasi e traspaso, lokual ku bo tin ku hasi ta kuminsá rekonosé si ku bo tine. So e proseso di rekonosementu ta kaminda bo ta aseptá tin un kos ku a pasá bo ku no ta bon. Anto voornamelijk den bida un kos ta kardinal segun bo ta bai bira grandi hopi bia nos ta nos ta bai yega na fasetanan ku bo ta bai atraé hende den bo bida ku netamente ku bo ta bai yega hopi serka di bo pa laga bo sera konosí ku òf rekordá bo ku bo tin e heridanan aki. Ya? Anto ora bo rekonosé e proseso ku bo tin e heridanan aki, abo por skohe e ora ei di bisa, ok, what are the lessons learned? Kiko a pasa mi? Anto òf bo por kambia e manera ku bo ta bai wak e situashon ku a pasa, Anto e test ku bo a pasa den akel entonces i e testnan ku a bin ta sigui pasa, abo por krea di nan un testimonio? Òf bo ta bai mira ku bo ta bai kambia, pidi hende adelantá pa tene kuenta ku tin sierto kosnan ku nan por ta hasi òf ke share ku bo, ku bo ta a krese den e proseso ku bo ta bisa, ya, mi ta interesá pa risibí esakinan mas. Pero esei ta lokual ku den proseso di hiba nos nashon na konsientisashon ku emoshon awor aki nos tin ku tene kuenta kuné, sino e ta keda influensiá nos destinashon. Si mi bai na algu un tiki mas profundo ainda, Javier, si bo ta permití mi, Nos tin, mi no sa ku bo a yega i tende dje meneer ku yama Willie Lynch. Si? Mi ta tende bo, Javier, si ku mi bo ta riba mute. Si, korekto, mi a yega i tende di dje. Ok, e meneer Willie Lynch aki a skibi un karta na diesshete diesdos, kual e ta ta un dje hendenan ku a bin ku sierto metodologianan pa influensiá katibunan di akel entonces. I si bo bai wak e manera ki su karta, kiko e ta splika? Kaminda unu, e ta buska divishon entre otro den e e e grupo aki. Bo ta bai mira ku divishon ta reina pa tuma poder ke tu bai ta algu ku ta eksistí den nos nashon awe. Des tin sierto kosnan ku no ta awor aki nan a bin ta eksistí, nan tei ta eksistí way back kaba. Nada mas esnan ku ta konsiente dje prosesonan aki a sigui usa nan pa nan bienefisio, pa nan mantené e poder. Anto nos komo nos nashon tin ku bai kibra ku sierto, la mi yam'é asinki, emoshonnan atrapá pa nos por skohe di tin e libertat ku Entre otro, nos tur tin ku deseo di tin, pero nos tur meresé di ta tambe. Ki grei ta ku awe abo por a skohe pa invitá mi i ami por a skohe pa ta den bo entrevista. Maginá bo e kos aki ta ta algu ku ta obligá. Un di nos lo ta ta sintá ku un kari prèn chines awo aki, Javier. Bo ta komprendé mi? Dus di otro un banda ta importante pa nos rekonosé ku tin sierto kosnan ku nos tin ku bai kambia den nos nashon. Pero hopi bia ora bo mira esnan ku tin e poder aki kiko nan ke hasi? Nan ke mantené e pueblo sin e konosementu riba e área emoshonal. Anto kiko ta bai pasa e ora ei nan por sigui usa strategianan ku ta way back pa keda usa nos pueblo na e manera ku nan tin gana mal us'é. Pasobra mi ta bisa ni us'é, mal us'é. Anto ami ta bisa no, ban krea awakening, ban duna nos pueblo sierto señalesnan ku tende nos meresé mas mihó, nos por mas mihó, pero nos mester por rekonosé sinku área ku sigur sigur, Javier, Emocion ta hasi un influencia masha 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 grandi mes. Anto por ta ta great por ta e pa bo por ilustra esey pa mi un ratu. Ya? Asina ki nos por comprende cu si ta asina cu emocion tin e influencia naki entre otro riba cualidad di nos relacion. Esei ta un desnan ku ta promé. Ora bo bai mira ku emoshon ta influensiá kualidat di nos relashonnan awe, chèk kon nos komo hende, nos komo persona, kua kualidat di relashon nos tin ku otro. Nos pueblo falta un kos Eigenlijk, ku ta bin for di e fundeshi, ku una bes nos tackle e fundeshi aki Javier, mi ta konvensí ku nos lo yega na hopi desishon, toma di desishonnan ku ta sumamente alientador pa nos propio pueblo. O yuda mi un ratu. Esaki ta e slide of esun aki? Sí, esaki ta bon, esaki ta bon. Esaki? Sí, esaki ta bon. Dus okay. lagi final. Danki, Javier. Sí, dus e kos kardinal ku nos pueblo falta, eigenlijk ta konfiansa. Javier, nos relashonnan, nos no ta konfia otro. Anto mi ta bole bai na e núkleo ku ta kardinal, ya, kual ta e fundeshi, kual ta famia. Aba yega menshoná den un entrevista den pasado ku tende pa añ nos tin mas o ménos minimal 50% di divorsio den nos komunidat aki. Den e Kòrsou chikitu aki. Ami ta bisa ta malu nos ta skohe, dus nos no tin e kapasidat pa skohe un bon pareha anto pa nos keda kasá forever ke digamos. Den kada dies ku kasa sinku tin ku divorsiá. Mi ta kere ku nos tin muchu mas kapasidat ke eseinan. Ya, pero kiko ta pasa? Ta yega kamindanan ku nos no ta konfia otro mas. Pero nos ku nos no ta konfia otro pasobra esun ta hasi kos di deskonfiansa, tin par di kos ku nos ta haña komo herensia. Nos manera di hasi ta buta ku nos ta bai deskonfiá. Mi ta duna un simpel ehèmpel. Si na momentu ku komo tata tin bia bo ta bai bai kambia pampers di e yu, Of mi ta bai un fase un tiki mas, na mi me, un tiki mas es extenso ku ta mustra duna ilustrashon tiki mas duidelik ainda. Si na momento ku ta tin nukleo di famia kaminda por ta ta tin la mi yam'é incest of ta tin mayor hende grandi ka mishi ku mucha of bo por a tende kos si tin be na notisia so e kos si ta buta hopi hende su kabei lanta para. Kiko ta pasa tin bia un mama ku a lanta ku por ta di tende òf un mama, ami ta bai mas leu, un wela por ta a pasa den e eksperensia ei. Kiko e ta duna su yu komo mensahe? Tende aki, no laga ñuenan tin mag yega serka bo, ñuenan ta mishi ku bo. Hende hòmber sigur whatever pasa laga mi sa dirèkt. Kual no ta malu pa bo siña e yu di ta alèrt. Pero alert for di amor of alert for di miedu ta dos diferente kos. Biba alert ta bon, pero la mi a si of ta alert ta bon, pero biba konstantemente bou di alerta eigenlijk ta un kos ku ta bai stress bo dimas. Anto bo ta bai mira malu along the way dor di tantu stress a largo plazo asina aki. Anto kiko ta pasando, pero nos ta bin over djesei despues, kual awor aki ora bo wak, nos tin wai tambe bou djun stress hopi largo aki, pero nos ta bai bin riba esei despues. No? Pero mi ke bin n'esunnan ku ta un tiki subtil aki, nan ta manera under bou di e radar, Javier. Pasobra esunnan aki, ora bo komprondé kiko nan ta, ta buta ku e mama ta bisa e tata bijvoorbeeld, e ta un partner, e tin un yu ku e partner, un yu muhé, e ta bisa E yu, dus bijvoorbeeld manera e mama no ta permití e tata baña e yu, of no ta permitié dje otro un banda por ta kambia su pampers. Dikon? Pasobra e kosnan ta kosnan ku e for di su wela, dus di su mama su eksperensia, e a haña ku miedu ku e ta bisa no mi no ta permití e tata hasi tipo kosnan asina. Dus ki ta pasa? E no ta bisa e tata bo sa mi mama a eksperensiá tal kos, dor di esei el a konta mi, anto awe mi tin miedu. No, e ta lag'é rekonosé ku mi no ta konfia bo. Anto e hòmber ku di otro un banda ta sinti ku tende, Eigenlijk mi n'ta bon sufisiente pa mi atendé ku mi yu anto. Bo no ta konfia mi ku mi yu. Anto e tampoko no ta durf bis'é manera, ah, pero ki ta pasando dirèkt pa nan yega na un, la mi yam'é, un openness, un habrí ku otro pa nan por konfia otro den e áreanan ei. Kiko nan ta bai hasi e ora ei? Nan ta bai biba di otro un banda, pasobra nos kultura tambe no ta di konfrontá otro ku kosnan ku no ta bai bon. Nos ta keda ketu, despues dje ta bai bira un time bomb. Anto ami ta bisa ta kosnan ku nos mester rekonosé ku ta biba un tiki den nos núkleo di famia, den nos, laat mi yam'é, den nos kultura. Dus nos tin ku bai rekonosé e patronchinan aki pa nos por kibra ku nan, pa nos por bai traha riba un un base di konfiansa ku ta ideal. Anto ideal mi ke mendi ku ora bo mira e risikonan, pasobra ta eksistí risiko den tur kos ku bo ta hasi, Kon bo ta evaluá e risikonan aki? Bo ta analisá kiko nan por ta. Paso si bo faya pa plania, eigenlijk bo a plania pa faya. Dus ta bon pa nos ban siña plania den nos den nos bida pa asina ki abo por delineá tende kiko ta e risikonan ku por bin. Bo ta hasi un risiko analisa manera nan ta bis'é nechi na hulandes. Anto abo ta bai wak kon bo ta prepará bo mes pa e risikonan ku por tin aki. Anto una bes ku e risikonan aki ta ei, lokual ku bo tin ku bai hasi ta tuma akshon. Anto tuma akshon pa bo por yega na e transformashon. E akshonnan ku bo ta bai tuma aki ta netamente lo kontrali. Bo ta bai konfia, pero bo ta bai papia nan, bo ta bai deliberá ku nan, bo ta bai hasi palabrashon. Anto for dje palabrashonnan aki bo ta bai mira ku an e hende ta kumpli ku palabrashon. Anto einanan bo ta bai yega na e proseso ku e programashon bieu ku bo ta tin ta wòrdu reprogramá ora bo tuma otro tipo di akshonnan. Nan ta bisa learning is potential power. Dus ora bo ripití lokual bo a learn, e ta bai bira power e ora ei ora bo but'é den action, Javier. Dus ora nos siña un kos nobo, nos tin ku bai siña tuma akshon. Pasobra e ora ei bo ta yega na krea nan ta yama nan synapses connection, dus bo bo sistema neurótiko no ta bai haña un otro un tipo di konekshon den e área ku bo haña konosementu ei. Anto dor di ripití e informashon ei bo ta krea un neural pathway nobo. Anto einan hende ta haña e proseso kaminda e ta pasa di bewust onbekwam Kaminda e ta bai bira bewust bekwam, anto dor ku e ta sigui praktik'é e ta bai bira un hábito ori, anto e ta bolbe bira onbewust pero bekwam den e área. Dus nos tin ku ta konsiente ku nos por pasa i reprogramá nos mes i bira un mihó hende. Pero e no ta algu ku ta sosodé de la noche a la mañana, sino e ta algu ku ta manera bai gym, bo tin ku hinka un struktura den dje, bo tin ku hinka práktikanan konsientemente den dje. Anto tin momentonan ku bo tin ku skakel en un eksperto pa e yuda bo, pasobra meskos ku tin dosente den e áreanan ei, bo ta haña manera un hende manera mi ku t'ei pa yuda hende netamente pa krea otro eksperensianan basá dor di tuma otro tipo di akshonnan. Anto ku Awor, si mi bai. e por pasa pa mi, e por pasa pa tur otro hende, basta nan ke. Mi ta haña dos reakshon aki nan, anto mi ke hinka nan dos den otro. Tur dos tin, tur dos tin práktikamente e mesun direkshon. Um, bo a menshoná, por ehèmpel, e, e, e asuntu di, bo a menshoná Willie Lynch, anto si mi wak mas ariba Leo ta bisa ku e ta tende hopi tokante di Willie Lynch, ami ta hopi interesá kon ta, mi keda den pantaya. Ami ta pensa kon ta kuminsá kibra ku e asuntu di sklabitut mental ei. Bo tin bo tin un tip, un konseho riba riba e pensamentu aki? Kon nos hasi kibra ku e pasado ei òf nos mester keda mará na e sklabitut mental? As long ku no bin sistemanan, ya, pasobra bo por hasi e kos, bo por deal ku e situashon aki di dos manera, Javier. Pa bo por elimin'é, bo por deal kuné na dos manera. Bo por bisa, Tende, mi ta influensiá tur hende tur dia ku ta habrí pa siña, anto eri unu ta bai kontagiá e otro along the way. Pero esei ta un proseso hopi largu, ya. Pasobra te na ora bo warda meskos ku esun mare ta ta influensiá e kosnan aki por a. La mi yama e trames lié ku Covid por a plama, ya, pero si ta ta asina lo ta ta ideal, pero e no ta bai asina den e kasonan aki. E kos ta bai bira e ora ei, Javier, esun ku ta mas rekomendabel ku por traha supermente super mas lié i efektivo, ta ora bo krea strukturanan den nos sistemanan di dirigí un pais. Anteori abo ta bai hinka sistemanan ku konstantemente ta keda vut e mente di e hende, keda ripití, ripití, ripitishon di informashon ta hiba hende na pensa otro tipo di pensamentunan. Dus mester bin sistemanan. Ora nos ta pensa den tra propagandanan, ora nos ta pensa kon media mester influensiá, ki tipo di músika nos ta konsientemente toka, la mia mei obligatoriamente na radio, kon nos ta bai la mia mei inkulká den nos sistema di enseñansa sistemanan kon nos hóbennan, nos muchanan, pasobra eseinan ta esunnan ku ta kambia muchu mas lihe, pasobra nan tin ku leer an ainda, nos komo hende grandi awor aki tin ku leer af pa despues nos bolbe leer an den e materia. Pero un mucha di sero pa dies aña sigur sigur Eigenlijk ta leer aan so. Ta p'esei nan ta bisa be mucha ta manera un spons. Tur kos e ta absorvé. Tin un etapa tambe ke ta keda puntra, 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 puntra masha hopi mes, kual ta great. Dus ban dun'é e bon informashon si. Anto einanan no ora nos krea sistemanan, ya, ku ta influensiá nos pueblo, bo ta bai mira ku along the way esaki ta un sistema muchu mas efektivo pa hiba nos pueblo na liberashon. Pero pa nos por hasi esei, nos mester por hasi un bon análisis, la mi yam'é, kulturalmente, kiko ta e, la mi yam'é, e síntomanan ku nos por detektá. Mi ta bolbe bisa bo deskonfiansa ta unu ku ta masha masha grandi mes, ya. E otro ku mi ta bisa bo, beivoorbeeld, manera nos tin e proseso di, nan ta yam'é e no mañana syndrome. Ta parse manera ku nos no tin mañan. Anto kiko nos ta hasi? Nos ta gasta tur kos awe. Nos ke kumpra e mihó telefòn awe. Nos ke fia sèn pa nos bai e fiesta awe. Dus tin un par di kos den nos kultura ku ta parse manera no ta bai tin mañan, anto bo ke biba pa awe. Anto e kosnan ei nos tin ku bai hasi un análisis i un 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 nulmeting, manera nan ta bis'é, di kiko tur ta eksistí, anto pa nos por traha strukturanan kon nos ta bai mitigá esakinan den transkurso di tempu. Ke ta bai tuma hopi tempu definitivamente. Pero si nos no kuminsá hasié konsientemente dor di rekonosé ku esaki ta biba den nos pais ainda, semper bai nos lo keda den e proseso di la mi amé dueila ku e kramchi habrí. Anto mi ta kere nos tin ku yega na un etapa awor aki kaminda nos ta bai trese sierto shefnan den esaki. Ok. Ban kontinuá ku bo ku bo presentashon. Laga mi wak un rato asina kiko mi por hinka Esaki den pasobra ya ya mi a kuminsá spanta pasobra ora ta bayendo aki riba nos. Ok. Laga Pero mi pa mi wak. djis pasa riba riba e pidanan aki kual ta kardinal, e e kosnan ku ta mas esensial Gaby ta bon pa nos puta énfasis riba dje, e sinku áreanan ku emoshon ta hasi un gran influensia, ya, ta riba nos kualidat di relashonnan, Na momento ku bo ta biba den emoshonnan unelevated, no elevá, si bo ta den kiko e ta trigger den bo, manera mi a bisa bo, bo ta haña gana di fight, flight òf freeze. Hopi be, ku otro un palabra pa mi duna e tresnan ei ta sobrevivensia. Ora bo ta den sobrevivensia, Javier, bo no tin gana di siña nada. Pasobra úniko kos bo ta pensa tene ke ki dia koki ta kaba. Ta ki dia mi ta sali pecha dolor di kabesa aki. Ah, bin pa mi siña bo. No, mi no ta interesá. Mi tin ku wak kon mi ta kome. Mi tin ku wak kon mi ta yega na e pas ku mi ta buska aki. Mi ke e diskushonnan mas den nos hogar ei. Anto, hopi bia dor ku nos ta focus hopi bia kiko nos no ke, nos no ta haña chèns di ban usa nos kapasidat pa bisa ban krea algu nobo. Dus kiko influensia tin komo konsekuensia tambe? Ora bo no siña algu nobo, lo bo no bai krea nada nobo. Esei ta buta ku bo no ta bai tuma niun klase di desishon nobo. Anto, apesar ku bo no tuma desishon, bo a tuma un desishon si. Anto e desishon ei ta ku bo ta keda pará den bo zona konfortabel. Anto zona konfortabel ke men di ku bo ta den e kuadro di e miedu ku bo tin. Anto segun e predikashi ku mi a tende djawe meinta, si miedu ta man si la mi a si ki si e bèrdat ta hasi bo liber, anto mentira òf miedu dje otro un banda ta tene bo limitá. Anto bo ripará bon, hopi bia nos poblashon, nos nashon ta den un pensamentu di limitashon. Anto kiko esaki ta hiba komo konsekuensia na dje? Ku nos ta haña e pensamentu irónio dor ku a bin sistemanan tambe ku konstantemente ta mustra ku ta dje manera aki nos tin ku hasié. Bo ta tende hendenan ta hasi ekspreshon ku nos mes no por. E kos ta un fenómeno manera el a bira manera un trend awendia. Bo ta papia ku algun hende, nan ta bisa, Ya, nos mes no por, nos mes no por, nos mes no tin e konfiansa. Anto einanan ami ta bisa nos tin ku bai traha riba nos vokabulario, nos tin ku ekspandé esaki. Ban kuminsá menshoná e kosnan na nos na nan nòmber. Nos no tin e konfiansa den otro pa nos make it happen. Nos no ta kere ku nos mes por pasobra nos no ke konfia otro. Anto kiko nos a siña? Nos tin ku konfia e shon sí, nos tin ku konfia esun. A ta un otro un scenario ku netamente ta bin den e prosesonan di Willy Lynch aki. Ami ta bisa bo, esunnan ku ta na kabes ku ke keda ku e power, ya, hopi bia ta bai bisa bo ku ami no ke, mi no ta bai permití e stapnan aki tuma lugá. Dus laga nos keda laga e shon, esun ku tin e koló habrí, keda na posishonnan haltu. Anto esaki hopi bia ta un refleho ku bo ta mira ku prinsipalmente ora bo bai mira kon nos ta mara nos mes na saya di Hulanda, nada kontra ku nos tin mester di sierto yudansa di nan, ku nan tin sierto konosementu ku nos tin mester, pero tur hende ora bo wak prosesonan di gobernashon, hende ta papia ku mi ke bin ku lei, mi ke bin ku lei, mi ke bin ku lei, mi ke bin ku sistema eigenlijk pa dominá e hende, tene engekada. I no bin ku sistemanan pa eduká e hende, krese e hende pa e por tuma e bon desishon. Anto einanan ami ta kere ku tin ku buta hopi énfasis den den e periodonan ku ta bai bin awor aki. Ora bo mira awor aki dikon tin tantu prosesonan kaminda hendenan ta bisa, bo sa, mi ta bai aktua for di rabia pasobra somewhere somehow nan ta asina bou di e tenshon, anto bo ta mira ku nan ta absorbiendo absorbiendo den nan direkshon, anto tur e dolé kabesnan aki ta yega un kaminda ku hende aki ta bira manera un pressure cooker. E ta bai rementá, anto bo ta bisa ya, bo ta mira ei, ta nos hendenan. Mi sa ku bo konosé Awor, disco. awor Dan, nos por konsiderá, bo a menshoná palabra aktua dor di rabia, promé ku mi bai na algun komentario ku tin, pero nos por konsiderá tambe e loke nos ta bibando awor di aki ku nos tin 27 partido polítiko na Kòrsou tambe aktuashon dor di rabia paso e hende ta sintié no skuchá, no honrá, no konfiá, no balorá, no nada, anto esei ta pone ke ta bai forma su grupo pa bolbe lanta un grupito trobe pa bisa ok ami si por bin ku e leinan ku bo ta bisa awor pa kambia òf pa tene e pais aki kaminda ke ta. Nos por konsiderá esei tambe un akshon por ta ku ta bin dor di rabia of por ta falta di union, ki mi tin ku pensi nan? Bo ta, mi no sa ku por ta bo a haña kualke lès den e materia Javier, pero probablemente bo tin e bon kontestanan, dus mi ta haña hopi bon ku bo por menshoná nan, pasobra dikon? Nos tin ku realisá un kos, ku hopi bia e partidonan ku ta lanta nobonan aki, ya, bo tin ku mir'é, bo tin ku mir'é ku Ta bin un hende ku tin sierto, depende kiko ta e motibu pakiko e partido a lanta. Bon, mi ta kere ku tin partido ta lanta pa diferente motibu. Anto, pa kualke dje motibunan aki ta pasobra nan no ta sinti nan identifiká bou di e vishon. Anto no e vishon skibí, pasobra mi ke hasi un diferensia tambe entre kiko nan ta skibi anto kiko nan ta lamia mesi laga manifestá den nan akshonnan. Ya. Mi ta kere den e área aki sigur sigur tin un gran nesesidat pa un kambio. Bon, kiko e kambio aki mester ta? Hende ku ta pensa ku mi no por sigui sierto mandatonan, ideologia di hende, ta bai bisa mi ta start mi propio kos. Ya, pasobra e ta trata di un ideal di un hende. Mi ta kere tur e kosnan ku ta ideal di hende ta bai para, la mi yam'é, kaba na nada. Bon, mi ta kere e kos mas kardinal ku nos tin ku siña hasi ta evaluá leinan, anto no leinan, la mi yam'é hudisial, pero leinan di Dios, leinan universal, leinan ku ta konta pa un i tur. Nos tin ku siña bin for di prinsipio. Ora bo basa algu for di prinsipio, No ta importá ku ta Javier sinta na su kabes òf ta Oudena sinta na su kabes, e prinsipio no ta hasi esepshon pa e hende. Anto mi ta kere ora bo mira pakiko tin partido, atrobe ta un refleho di e deskonfiansa. Dje otro un banda mi ta kere mi tin ku bai duna e kos mi propio, la mi yama e DNA. Ora e duna e kos su propio DNA, bo ta bai mira den siguiente elekshon probablemente esunnan ku ta ta boi dje ta bole kambia pasobra nan no ke sigui e ideal mas, pasobra nan La mi ami, e lokual ku nan kier a eksperensiá for di nan agenda personal no ta algu ku nan por mira ku ta bai sigui manifestá for djesina. Dus tin hendenan ta bin ku diferente ta afiliá na partido pa diferente motibu tambe. Anto e einanan mi ta bai reflehá ku tende un kos ku ta importante pa bo tene kuenta kuné, tende, wak Kon e hende a bin ta reflehá su akshonnan diario kaba? Kiko e ta manifestando tur dia? Anto bo no mester ta den partido polítiko pa bo ta tuma e akshonnan for di un bon kurason, for di un bon akto. Bo no mester ta den niun djeseinan. Bo por hasi e kos simplemente pasobra bo tin gana di hasié. Anto si bo ta mira ku tin kamindanan ku abo por skohe di bisa tende mirando e cualidad di e partido aki, ami por sinti mi mes cu tin un area di dje cu mi por duna contenido for di un curason sincero, esey lo bo tin cu haci. Pero mi no ta kere cu tur hende mester bin pa liderisa e partido, pasobra si no e ora bo ta liderisa e partido y bo no ta bay liderisa e causa pakico abo ta riba e mundo. Pasobra mi ta kere bo tin cu mira cu e cos tin cu crusa, Javier. E partido tin un vision, abo tin un vision personal. Caminda e dos visionnan aki crusa, einanan ta bo area fuerte, einanan bo tin cu wordo usa. Y no caminda bo ta bay drenta den areanan cu bo no sa di dje. Tin cosnan cu bo tin cu laga duna Cesar loke ta di Cesar, pero duna Javier tambe loke ta di Javier. Bo ta comprende? Dus cada ken cu nan cos. Anto e cos ei ta un cos cu nos tin cu siña cu tende no ta paso Javier ta hacié, ami tin cu bay bira periodista mi tambe. No ta mi area. Dus cada ken usa nan potencial pa e bienestar di e pueblo den e partido politiconan. Dus mi ta kere esey ta un cos cu nan tin cu cuminsa enfatisa riba dje pa asina ki ora tin cu recruta tambe hendenan cu ta bira miembro di e partido, nan tambe por buta nan exigencianan tende ken mi ke den mi partido, kico mi ke mi partido refleha. Anto stop di deal pa mediocrecia, nos tin cu cuminsa legumai mediocrecia, nos tin cu ban pa excelencia. Perfeccion riba e mundo aki no ta existi, pero excelencia si. Anto mi ta kere nos tin cu cuminsa ban exigi mas. Pa bo por haña krédito, bo tin ku kuminsá di eksigí mas di bo. Dikon, Javier? Mi ke bisa bo sinku, meskos ku awor nos ta papia dje sinku áreanan, mi ke bai para un ratu ketu na sinku área ku ta sumamente kardinal. Bon, pasobra mi ta gusta e sifra sinku aki. Den prosesonan di bida, un kos ku ta buta bo para pa lokual ta bo prinsipio, kual ta bo pashon ora bo haña wake up call, Anto mi ta duna bo ehempel, ami ta tin ku haña dos wake up call. Dus mi tin un aksidente promé ku a tuma lugá, Javier. Tur dia mi a bai Hulanda serka mi señora, temporada ei nos no ta kasá ainda, pero un metro ta bin dal mi den mi kara. Dus mi no a komprondé e mensahe promé bes, ta bolbe bin di dos bes. Ta p'esei mi ta bisa bosan, ken ku ta skuchando nos awor aki, si abo ta eksperensiando algu ku no ta agradabel den bo bida, para ketu siña e lès, pa e no tin ku keda ripití. Anto e ta keda ripití, ripití, ripití te dia abo haña bo awakening. Pues ami ta bisa bo, no laga bida sigui bati bo, sino para ketu pa bo ta konsiente, konsientisá bo mes den e proseso. Dus ora mi haña mi di dos aksidente ei, kiko a pasa? Mi a para un ratu ketu puntra kiko ta e proseso aki. Ora bo a shòk nos. Ablief? Ora bo a shòk nos, ora bo duna nos doló e di dos aksidente. Mi ta haña great ku bosnan a haña e doló akel entonces, pero mi ke gradisí bo sí pa bo kombibensia, pero mi ke bisa bo e doló ei bo no, mi no ta ta sintá akinan den entrevista aki serka bo si mi no a pasa den e doló ei. Den e doló ei, korekto. Mi pidi bo un ratu si bo por bai na e delaster, voorlaatste slide kaminda tin e palu grandi. Anto mi ke para un ratu ketu kiko ta proseso di kresementu. Dikon? Pasobra nos tur a bin pa krese. Nos tur tin gana di bira un mihó hende. Anto mi ta kere Javier tambe, pasobra si mi wak Javier awor aki, si mi wak Javier un tres aña pasá, kuater aña pasá, no ta e mesun Javier. Sekemente ku Javier den sierto areanan konsientemente a skohe pa krese. Kual esei ta bon? Nos tur den bida bai siña krese. Ablef? Mi ta yegando na e slide ku bo mester un momento. Ah, okay, bon. Sí, dus nos tur tin ku bai siña ku nos tin ku krese den e bida aki. Ja? Ma pidi Bertha, Dennis, ma pidi Bertha duna nos 5 minuut mas, dus nos tin 5 minuut pa nos por sera. Ok. Bo por yama Bertha di antemano danki pa mi? Ok, e ma kue e slide pasele bai na mi wak si mi tene awor aki si. Esaki? Em parece ainda. Um, sí, pero bo tin ku bai, tin un kaminda ke ta kuminsá um, mas promé. Ok, wali mi sa ta kua bo ta bini. Ya, paso tin un kaminda ku netamente mi ke ilustrá un ratu ku den bida Si nos no pasa den doló, Javier, cual ta e proceso di wake up call, ya? Si nos no pasa den e mes, nos no ta bai haña e message. No, pero segun ami awor aki mi no sa con bo tin nan, laga laga bai na esun esun akinanan cu bo ta mira prome cu e final ei, caminda bo ta mira mi nomber. Juist, esei. Exacto. Juist, Javier. Si bo por bai riba dje, anto mi ta pidi bo click along the way. Ok. Mi ta kere den, nos tin ku bai rekonosé, Javier, ku den kada un di nos tin potensial. Ya? Anto e potensial ku bo ta mira aki, bo tin ku mir'é manera un simia ku tin den kada un di nos. Sekemente ku e no a desaroyá ainda. Bo por hasié un slide show? Bo por? Nan wak. Pero ya nos ta pasa den animationnan di dje, pasobra netamente tin un par di animation ku ta. Ku mi a kuminsá te na komienso, Berto? Sí, bo a kuminsá te na komienso. Sigui bai numa, anto mi ta bisa bo ora bo tin ku para. Pero den e e pidanan ei nos tin ku komprondé ku dikon ta importante pa nos komprondé ku na momento ku nos pasa den e e e situashonnan aki, bida ta pasa ku nos na promé instante, despues di nan ya esto Javier, Reinana. Si bo para un ratu ketu, e pida aki ta ilustrá un ratu tera. Ya? Anto, mi ke wak dje otro un banda, si bo primi e djis un klik, e tera aki lo, si bo buta e simia, kual ta e potensial ku tin den kada un di nos ei, riba dje, Javier, e simia aki no ta desaroyá. Lokual ke simia aki mester ta netamente bai den profundidat dje tera. Dus bo por klik awor aki atrobe pa mi? Anto ora e bai den e slide, sigui klik, sigui klik, bo ta mira e simia ta baha bini abou, juistu. Einana e simia aki bo tin ku kubrié. Ora bo kubri e simia, klik ke ta bai Gabi, djis sigui klik. Ora bo klik, juistu pa rena un ratu, si bo klik den, si bo mira e proseso aki, e simia ora e ta bou dje tera einana, ei bounan no tin lus, Javier. E bounan ta sukú. Anto nos mester por komprondé ku tin momentunan nos ta haña nos den momentunan di skuridat. Kaminda bo ta mira komo si fuera bo no sa unda bo tin ku bai, pasobra no tin nada ku ta indiká bo nada. Anto den e proseso ei kaminda ta sukú ei, hopi bia bo ta bai mira ku ta bai tin yoramentu. Dus e awanan ku bo ta ta mira awor ta e yobidanan di bo awi wowo. Anto tera ku awa kiko ta bira? Lodo, toch? Dus den momentonan ku nos ta sinti nos manera netamente ku nos ta den lodo ei i den sukú, bo tin ku bai komprondé ku ta esaki ta e manera ku e potensial ku tin den simia ta permití atraé e ingredientenan for di bou di tera pa por bai hasi e kaska aki bira vulnerabel i kibra, pasobra e potensial den dje ta muchu mas grandi ku e kaska. I ora e kibra ei, bo ta bai mira e ora ei ku e kapasidat e simia ei por bai saka rais, si bo sigui klik, anto e por bai bira un palu. E palu aki along the way ta bai duna fruta. Dus nos mester por ta konsiente den tur trankilidat, no, ku lokual ta den nos, ora e lokual ku ta den nos ei wòrdu aktivá den e bon environment, kiko ta bai pasa? Miedu ta bai duna nos miedu. Pasobra dikon miedu por duna nos miedu? Pasobra ta úniko kos ke tin, Javier. Anto ora miedu duna nos miedu, eigenlijk bo tin ku komprondé ku e ora ei abo ta on the right track pa bo por hasi bon kos. Dus lokual ku ta importante ta pa nos bai rekonosé ku nos tin e potensial aki ku nos tin ku aktivá. Dus no pain, no gain. Ta tin preguntanan ku abo por ta tin òf por ta mi no sa ku ta tin mas hende. Mara mi pasa rato ku bo lie riba riba algun pregunta ku mi a mira. Esaki esaki un rato afó. Anto aki por ehèmpel Harry Diaz ta bisa, Nos problema ta ku ántes na skol nos no a siña nos di di patriótiko. Sa historia i kultura di pais ta p'esei nos a siña nos kultura di pais mama Hulanda. Anto nos hendenan ta pensa ku nos mes no por. Emoshon atrapá. Ta lokual ku Harry Diaz ta bisa kinanan. Mi por para un rato ketu na un kos ku ta hopi Mama Hulanda. Javier, ora bo wak nos leynan awendia, ley ta defende kua ser, kua mayor di e yu principalmente? Mi no a comprende bo bon. Splikame, ley ta defende kua ser? Dus si bo wak bon, ora bo wak derechi di tata nar mama ku mama na e yu, Lei ta protehá i duna voorkeur preferensia na ken promé? Na mama. Harry a skibi awor ei mama Hulanda. Esei ta un kos mi ke djis para un ratu ketu na dje, ku ta algu hopi subtil. Mamanan tin mas derechi en general pa lei kompará ku tatanan. Si bo ripará bon, nos ta yama Hulanda mama Hulanda. Anto tata vaderland, Kòrsou, komo tata bo wak bon, nos tin ménos privilegio pa lei kompará. Dus somewhere, somehow, ta p'esei nos ta bisa nos ta bon, nos ta mal mama, bon madrastra. Pasobra nos ta skohe eigenlijk riba e riba e vader nos ta skohe e moeder. Anto e moederland den e kuadro aki ta Hulanda. Dus esaki ta simplemente palabranan ku nos ta usa pa nos por La mi yam'é pa e kos drenta subtil den nos subconscious mind. Anto esakinan ta e kosnan ku awor e pregunta di e meneer ta algu ku nos tin ku bai trese un shift den dje. Nos tin ku kuminsá duna e kosnan nan nòmber pa nos por duna nan e balor meresí. Ok. Laga mi bai tambe Esaki ta e ultimo ku nos tin pa awe den pantaya. Pero kon ta kuminsá elevá e hende si diariamente tin polítikonan ta influenshá, krea rabia i hunga ku sintimentu emoshonal di pueblo? Nos tin ku unu, mi ta kere ta bon aki nanan pa hende ta konsiente, ya, pa ken, kon nan por hasi nan eskoho di voto un tiki mas konsiente, Javier. Mi ta kere paso den e prosesonan akinanan hende mester por komprondé si ta bin manipulashon ku e informashonnan aki, ku e manera emoshonal di hendenan aki, bo tin ku wak e ora pa ken bo ta bai hasi bo eskoho, prinsipalmente dia diesnuebe aki. Pasobra mi ta kere nos tin ku bai trese sierto shefnan kaminda nos ta stòp di vota pa, entre otro, mi ta duna un ehèmpel, pa pa frishider yen of pa shen florin pa un karchi telefòn. Mi ta kere tin kosnan ku eigenlijk ta yena e bases di e piramide di Maslow, dus e nesesidat di e hende. Dus si bo tin ku kome, nan duna bo shen florin, bo a mira manera, ok, mi tin vota pa shen florin. Pero esei ta nifiká ku nos ta deal ku problemanan a korto plaso. Anto nos tin ku kuminsá siña, pasobra tampoko no ta un kos ku ta den nos kultura, nos tin ku kuminsá siña plania, nos tin ku siña invertí. Anto no ta tur bes bo tin ku invertí sènt, tin bes bo tin ku invertí energia, bo tin ku buska konosementu, bo tin ku hinka energia pa bo por krese bo mes basá riba informashonnan nobo. Anto pa asina aki bo por tuma otro desishonnan. Anto einan mi ta kere ku den e proseso di E manera di manipulá dor di entre otro politikanan, politika i partido politikonan no ta bai sigui influensiá di e manera ei mas pasobra ta bin sierto konosementunan básiko ku nan no por manipulá. Kaminda e pueblo ta krese i bisa tene mi ke kos mas a largo plaso i mi no por keda dil ku e kosnan mediokre asina aki. Ya nos nos haña diferente reakshon ku ta pidi pa bo bini bèk, Mendi. Mañan ku Dios quiere mi ta bai Ebo pa nos traha un próksimo sita. Awor na e próksimo sita nos tin papia mas kos tambe ku loke nos papia awe. So, laga mi bisa bo ku nos tabata tin hoog bezoek den kas awe. Ok. Ya ya. Nos tabata tin hoog Saludo pa bo. Un abraso. Basta dia si mir'é live pa mi por dun'é un brasa, pero Ku COVID awor aki mi ta un shot toch digitalmente di uno. Si. Nos tin diferente petishon pa bini bèk den programa ku mi gustosamente lo mi ke abo mañan ku Dios ke pa nos bolbe traha un sita mas pa nos por sigui. Anto manera di bisa ku kaba e trabou ku bo bin hasi awe nochi serka nos, pa tardi anochi serka nos den programa. Mi ta gradisí inmensamente den ku nos por kombersá, anto nos ta tende di otro hopi lihé. Gabi, mi ke klousurá asina ku mi ke yama bo tambe danki. I mi ta importante pa programa na manera asina aki, un sistema ku strukturalmente bo por skohe pa trese sierto informashon pa pueblo, pa mi ta prinsipalmente pa nos Kòrsou aki, ta importante pa nos por sigui move Kòrsou, ya, pa krea un mihó futuro. Anto, ora bo por hiba Kòrsou na un mihó futuro, e úniko kos ku ta hasi e diferensia pa hende por transformá di berdat ta akshon. Dus nos tin ku bai tuma sierto akshon, dus ku otro palabra, un otro manera pa deskribí akshon, nos tin ku bai kuminsá move, ya, di berdat berdat, move Kòrsou den un mihó futuro. Esaki ta hopi importante. Danki, Dios enviá. Bon, Javier. Fernando, chau, chau. Nos ta ya mañana. Danki, bon siman. Nos ta bai sign off, anto un bes ku nos ta back ku nos bisiña Berta aan de deur.